Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Assalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'd Para jamaah Masjid Raya Bintaro Jaya Sektor 9 Dan umumnya para pemirsa MRBJ TV Yang semuanya dirahmati oleh Allah SWT Alhamdulillah pada kesempatan Kali ini saya akan memberikan kaifiyah atau tata cara tentang pelaksanaan solat Idul Fitri. Yang mana sebagaimana kita rasakan saat ini bahawa di tengah-tengah pandemi yang sedang mewabah di negeri kita Indonesia, ini mengakibatkan kita yang pada saat ini sudah kepingin sekali untuk sholat a'id berjamaah di masjid, di tanah yang lapang akan tetapi dengan aturan yang diterapkan oleh pemerintah kita dan kita pun juga harus mengikuti aturan dari ulil amri kita maka kita dianjurkan untuk stay di rumah, beribadah di rumah, aktivitas dari rumah termasuk juga melaksanakan sholat a'id di rumah Para jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sini kami akan mengetengahkan bagaimana tata cara tentang salat Id berjamaah bersama keluarga di rumah. Baiklah, para jamaah yang dimuliakan oleh Allah, para pemirsa MRBJ TV yang semuanya dirahmati oleh Allah. Adapun salat sunnah Idul Fitri itu hukumnya adalah sunnah muakkadah. Bisa kita lakukan di rumah masing-masing bersama keluarga terlebih dalam masa pandemi semacam ini kita lakukan bersama keluarga kita di rumah. Caranya bagaimana? Suami kita, suami yang menjadi imam, kemudian istrinya yang menjadi makmum, anak-anaknya juga menjadi makmum. Lalu tata caranya bagaimana? Bagaimana dengan khutbahnya? Khutbah itu hukumnya adalah sunnah. Kalau memang sang suami mampu untuk berkhutbah, khutbah itu lebih utama. Tapi kalau suami tidak mampu untuk berkhutbah, cukup kita melakukan solatnya saja. Suami menjadi imam, istri menjadi makmum, anak-anaknya juga menjadi menjadi makmum. Lalu bagaimana kaifiyah atau tata cara pelaksanaan solat Idul Fitri di rumah? sebagaimana pelaksanaan solat Idul Fitri di masjid-masjid dan di tanah yang lapang. Pelaksanaan solat Id tidak perlu diawali dengan adzan ataupun tidak perlu diawali dengan iqamah, tapi langsung salah satu di antara makmum kita, mungkin putra kita, kalau misalnya hanya suami dan istri, maka sang imam tersebut atau suami tersebut yang langsung mengajak semua makmum dengan mengatakan as-salatu jami'ah. Para jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Memasuki rukun yang pertama adalah niat. Ingat, niat itu boleh dilafadzkan, boleh tidak. Melafadzkan niat hukumnya adalah sunnah menurut mazhab Asy-Syafi'i. Jadi niatnya adalah usolli sunnatan li idil fitri rak'ataini ada'an imaman lillahi ta'ala atau yang menjadi makmum adaan makmuman lillahi ta'ala. Niat berbarengan dengan kita takbiratul ihram ada krek dalam hati. Kemudian Allahu Akbar takbiratul ihram. Kita masuk pada rukun yang kedua yaitu takbiratul ihram. Allahu Akbar. Nah. Setelah kita membaca takbiratul ihram maka kita disunnahkan untuk membaca takbir sebanyak tujuh kali takbir dan di sela-sela takbir itu diselingi dengan tasbih, tahmid, tahlil <tuh> <tuh> subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ditambah wala haula wala quwwata illa billahil al aliyil azim baik akan saya peragakan musalli sunnatul idil fitri rakataini mustaqbilal qiblati ada'an imaman atau ma'muman lillahi taala allahu akbar oke okay. setelah takbiratul ihram itu jangan dihitung tapi setelah takbiratul ihram dihitung mulai uh, satu takbir yaitu Allahu akbar subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil al aliyyil azim Allahu akbar dua kali sama subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar sampai tujuh kali Nah untuk menghitung bagaimana caranya begitu Allahu Akbar yang pertama uh, dekatkan rekatkan kelingking kita satu kemudian habis takbir kedua rekatkan jari manis kita yang keti yang kedua yang ketiga rekatkan jari tengah kita itu untuk menghindari uh, kelupaan ya untuk menghindari lupa nih takbir sudah berapa kali gitu ya baik setelah kita melaksanakan takbir tujuh kali tadi di luar takbiratul ihram tadi maka kita membaca suratul fatihah dengan jahr dengan suara yang keras ya bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin sampai wa'iril maghdubi alaihim waladdallin nah setelah itu imam membaca surat semampunya jangan dipaksakan kalau memang imam tidak mampu membaca surat yang panjang maka bacalah surat-surat yang pendek uh, baik setelah selesai membaca surat maka kemudian melaju kepada rukun berikutnya apa itu melaksanakan rukuk rukuk dengan tumaknina rukuk dengan tumaknina subhana rabbiyal azimi wa bihamdi Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi subhana rabbiyal azimi wa bihamdi kemudian i'tidal sami'allahu liman hamidah rabbana wa lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'umashi'ta min shay'in ba'd Setelah i'tidal kemudian sujud uh, duduk di antara dua sujud kemudian sujud kembali dan kemudian berdiri nah berdiri di rakaat kedua ini juga ada perbedaan dengan solat-solat yang lain. Apa itu? Ketika kita berdiri dari sujud misalnya, Allahu Akbar kita berdiri. Ya, ingat? Nah, di rakaat kedua para jamaah sekalian kita disunnahkan untuk membaca takbir sebanyak lima kali. Ya. Sebagaimana tadi takbirnya diselingi dengan tasbih tahmid, tahlil dan takbir. Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billahil al aliyil azim. Sebanyak lima kali. Dan setelah itu sebagaimana yang uh, di pertama tadi uh, pada rakaat pertama kita melaksanakan ruku, kemudian sujud sampai nanti diakhiri dengan tahiyat akhir dan salam. Nah, pertanyaannya adalah bagaimana kalau kita lupa takbir yang tujuh kali ataupun yang lima kali? Apakah kita harus mengulang sholatnya? Tidak, karena itu hukumnya adalah sunnah. Para jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah, ini saja yang dapat kami sampaikan. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Mudah-mudahan kita semuanya diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita dapat menunaikan ibadah Salat Idul Fitri di rumah masing-masing bersama keluarga kita. Kita membangun keharmonisan, kehangatan bersama keluarga kita dengan melaksanakan salat Aid berjamaah. Kemudian setelah itu saling meminta maaf bersama keluarga kita di rumah kita masing-masing. Mudah-mudahan puasa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Qiyamul lail kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Salat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita keluar dari Ramadan menjadi hamba uh, yang bersih minal aaidin wal faizin wal maqbulin wa kullu am wa antum bi khair wa nahnu bi khair. Terima kasih. Baiklah para jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah inilah sedikit kaifiah atau tata cara pelaksanaan solat Idul Fitri di rumah masing-masing. Ingat, MRBJ tidak menyelenggarakan solat Id di masjid tapi menghimbau kepada seluruh para jamaah melaksanakan solat Id beribadah di rumah masing-masing. Terima kasih. Kurang lebihnya mohon maaf. Selamat menunaikan Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. والله الموافق الى اقوام الطريق سلام عليكم ورحمة الله وبركاته